Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, лераме махкахой. Сан къамел долош, массо а вайн хьешашка салам-маршалла а ала луур дара суна, иштта царна массарна а кхуза дахкарна даггара баркалла а олуш. Шу дерриге а марша догӀийла. Вайн гулам вайн къоман беркате а хуьлийла. Вайн гуламан Ӏалашо, тема эр ду-кх вай, дуккха а агӀонаш йолуш ю. Амма цхьа хьахор ду тахана, хӀун Ӏалашо йолуш, хӀун пайда хилар сатуьйсуш кхоьллина ю те, дӀахӀоттам структура а муха ю те вайнехан кхеташонан. Дуккхачу Ӏилман талламашца гойтуш ма-хиллара, вайнах Кавказехь уггаре а ширачу къаьмнех цхьаъ ду. Шен Ӏадат, шен ша башха культура а, вуно хаза мотт болуш. Юккъеран гӀуллакхаш вай къомо гуламехь нисдеш хилла, хӀора а тайпанера векал бинчу наха вовшахкхеташ. Дийцаре деш хилла карарчу хенан хьал а, дика а, вон а. Юкъараллехь кхоллуш йолу социальный проблемаш Ӏадатца а, шарӀаца догӀучу агӀор нисъеш хилла. Цу хьесапца кхоьллина ю вай Австрехь кхоьллина йолу нахчийн-гӀалгӀайн кхеташо. Вайн массарна а хууш ду Австрехь диаспора вуно тайп-тайпанчу нахах лаьтташ хилар. Иза политикан а, динан а бахьанашца екъаелла ю. Ткъа вай кхеташонан Ӏалашо хӀун ю, цу кеппара екъаелла йолу диаспора вовшах тоха. Цунах цхьа бертахь юкъаралла а еш, консолидаци яр некъаш лахар. Атта дуй теша и юкъаралла лаха а, и латто а? Дац шуна. Вайн къоман тӀехь биний, беш болу белхаш вай декъа гӀерташ дуьхьал латта. Вай къам кхоъ депортаци йина ду, дуккха а халонаш лайна а ду. Иза массо а хӀума дуьстича, вай оьшург хӀун ду те аьлча, кхузахь даха а, деба а, дӀатардала а коьрта хаттарш ду-кх вайнехан кхеташонна хьалха лаьттарш. ХӀора а вайнехан кхеташонан векал оцу тӀехь болх беш ву шайн накъосташца. Вай ваьшна карладаккха деза вешан дайша дитина долу хаза Ӏадаташ, хаза амалш ларъяр, Ӏамар. ХӀунда аьлча вайн къоман хьекъалан коьрта амат хилла, вайн дӀадаьллачух вай вешан хи дерг кхул хенах Ӏамар. Вай вовшашца хьекъале а, нийсонца а юкъаметтигаш лело еза, вовшашца къинхетаме а хила деза, вовшийн юкъера хьагӀ дӀаяккха а еза. Статистикан терахьаш далор дац ас, амма хӀора дийнахь вайнехан кхеташонна къастош, барт беш, информаци луш, я телефончул къастам беш кхоъ-виъ стаг хуьлу. Массо а Австрера латтанаш тӀера ду шуна иза. Цул совнаха Германера, Францера, Норвегера дӀа телефон тухий, церан довнаш я цхьа къасто дезаш хӀума къасто гӀерташ хуьлу. Шарахь мел хуьлу хьовса. Амма кхин дуккха болх бу вай цу тӀехь бан безаш. Тахана кхузахь дуккха а хьахор ду цунах лаьцна, иншааллахӀ. Кхузахь суна юха а тӀечӀагӀдина ала лаьара, вайнехан кхеташонан цхьана а тобанца йоьзний, я цхьана тобанан Ӏалашонна хьалха яьккхиний кхоьллина ца хилар, я цхьаммо тобано рицкъанца гӀо деш ца йоций. Австрехь Ӏаш болу вайнехан хьашт кхочушдан, кхолладелла хьал юкъе а диллина, халкъе дага а довлуш, къасто, тахана вай гуламехь санна. Коьртаниг хӀун ду аьлча, вайнехан кхеташонан ша кхоьллина хӀокху деа шарахь бинчу белхан жамӀ дича, дуккха а вайнахана оьшучу хенахь гӀо дина, хьашташ кхочушдина, ницкъ кхоччу барамехь. Къаьсттина суна баркалла ала лаьа вайнехан кхеташонан векалшна, шайн хан, рицкъа а, могашалла а йойуш къахьегарна. Дуккха а бу вайнах кхеташоно беш болу балхан мах хадош, шайга далучу агӀор гӀо деш. АллахӀа диканца бекхам бойла шуна. Тахана коьртаниг вай цхьаъ бух бу вайнехан кхеташоно латтош. Муьлххачу хенахь чудахана кхолладелла хьал дийца а, къасто а вешан кхерчахь. Цуьнан адрес дуккхана а девзаш ду, вайна кхин сов йоккха меттиг еза аьлла вайна хетахь, хеташ делахь, тахана къастор ду вай иза. КӀеззиг вайнехан кхеташонан структура, хӀо дӀахӀоттам структурах лаьцна эр дара ас. Кхеташонан хӀоттам, состав, 18 векал ву. Уьш ша берш вай цӀахь болу районера наха, цӀахь йолу районера наха, кхузахь Ӏаш болчара харжамаш бина билгалбаьккхина векалш бу. Кхеташонан юкъехь пхиъ дакъа ду, отдел эр ду-кх вай. Баккхийчу нехан дакъа, куьйгалхо Хьамзат-Хьаьжа ву, совет старейшин эр ду-кх вай. Баккхий нахаца дагадовлар хуьлу, таханлера санна гулам хилале хьалха. Зударийн дакъа, совет женщин эр ду-кх вай, Байрат, фрауенбайрат, куьйгалхо Эльза Мержоева ю, Оцу дакъано беш болу болх юьгин тӀамца, социальный хаттарш кхолладелча, кхин школехь цхьа проблема оттаделча, цхьа проекташ юкъахь болх беш боккхуш бохуш, масала, Elterngeld хуьлийла, я Mutterschule хуьлийла, оцу тӀехь дика къахьоьгуш боккхуш бу. Кегийрхой дакъа, Совет молодёжи. Куьйгалхо Ахмадов Мурад ву, Бисаев Увайс. Церан болх кегийрхойн хьашташка хьажар, наркоманийн дуьхьал болх бар, спорт айеш белхаш дар. Оцу наркоманех аьлла лаьара суна. Тахана чӀогӀа ирча хьал ду вай таханлерчу дийнахь вай кегийрхошца деш дерг. Корта бахор хӀума, коьрта жӀов тухуш ерг, маха тухуш берг, дуккха а, короче, и хӀума ду-кх вай тахана лелош. ТӀаккха оцу тӀехь а хӀокхара беш болу болх. ТиъолгӀаниг дешнаш нехан дакъа, Ӏела, Муса, Къурайш, Хьамзат. ХӀара дакъа чӀогӀа лерам беш дакъа ду оха. Тахана вай Австрехь массо а лаьттанаш тӀехь къахьоьгуш боккхуш бу вайн дешна нах. Царна массарна а АллахӀ реза хуьлийла ала лаьара суна. Цара массара а къастийча схьакхочу кхечунна цхьацца къасто дезаш хӀуманаш. Де а, буьйса а ца лоруш, къахьоьгу хӀокхара оцу тӀехь. ТӀаккха оцу вайхне кхечунна чохь кхин хӀума дацахь, тахана стагана тӀе бохам беача, тахана сингаттам беача стаг дӀаваьлла, хӀора стагана хуу тӀаккха бен шех Ӏоттадаьлча бен ца хаьа иза. Тезет хӀоттадой, и стаг дӀавахийта агӀо, массо а агӀора, дино ма-бохху агӀо лоху кхечунна. ХӀара дакъа тахана хӀоьттинчу хьолехь уггаре деза дакъа хета, аьлла хета суна. Вайна тӀехь доцург дуьйцуш, цхьа хӀуманаш тӀекхолла гӀерташ хьал ду. Вай ворхӀ дайшкара схьадеана чӀогӀа мехала амал ю. И вон деча я кхерам тӀебеча, вовшийн цхьаъ хуьлий дӀахӀуттуш. Дуккха а къамелаш хеза вайна, дӀахьажош ду, кехаташ дӀадохуш ду бохуш. Цхьацца дерг бакъ ду, амма иштта вон хьал дац цкъачунна. Вай Ӏаш долу Австри пачхьалкх демократи йолуш, шен низам долуш, низам лардеш, паччахьан тӀера дӀо бух кхаччалц ю. Цундела вай деш долу хӀума а, олуш долу дош низамехь хила деза. Делан къинхетамца тахана Европан тӀеэцна малхбузехь бехаш бу 300 000 герга вайнах. Уггаре йоккхачу вайнехан диаспора ю Австрехь. Кхуза тайп-тайпанчу хьосташа дийцарехь, 30 000 сов вайнах веха. Цундела вай даггара баркалла олу Австрин халкъана, вай къоман сел хала беанчу муьрехь вайна гӀо дарна. Амма вай цкъа а тӀелоцур дац вай къоман тӀехь доцу хӀума ала гӀертар, кхолла гӀертар. Масех шарахь малхбузера керла Ӏер дахаран хьелаш толлуш хан яьккхинчул тӀаьхьа, хӀинца а жим-жима вайнехан меттигерчу интеграци йолаелла. Вай вешан Ӏадаташ, гӀиллакхаш, оьздангалла ларъеш, амма меттигера низамаш, Ӏадаташ ца дохош. ХӀинца вай юккъера ю хӀара Австри. Вай керла хӀусам ю кхерч хилла дӀахӀоьттинарг мохк. Тахана долчу хьолахь вайнах массо а агӀор дӀанисбала гӀерташ, туьканаш йохуш, садикаш схьайоьллуш, больницаш белхаш беш, гаражаш схьайоьллуш, дуккха а сферашкахь болх беш бу. Кегийрхой доьшуш бу, цхьацца говзаллаш Ӏамош бу. Зударий социальни белхашкахь къахьоьгуш бу, кхин цхьацца проекташ юкъа бахана цигахь къахьоьгуш бу. Вайн къоман амалца догӀуш дац мукъа хан яккхар. Юккъехула вайнах болх беш бац, интеграци еш бац бохург харц ду. Депортаци бохучу дешан маьӀна, и хӀума ша шена тӀехь лайначун бен кхетар вац. Шена тӀехь харц цӀе кхолларна къахьо лайначун бен хуур дац, иза мел гӀело еш хӀума ду. Ког баьккхинчохь хьуна тӀехбеттамаш бар, хьо сийсазвар, хьоьца харцо йийцар. Кхана лам 75 шо кхочу тӀехь йоцу цӀе а кхоьллина, вай ша долу къам махках даьккхина. Вайн махкахочо Ӏабдурахьман Автурханова ша цхьамма къийсам латтийна советан Ӏедалца, вайн къоман тӀера йоцу цӀе дӀаяккха гӀерташ. Ткъа вай бакъо юй те паргӀатделла Ӏа? Бакъонаш ларъяран юридически дакъо эр ду вай, дӀаболийна гӀеххьачун болх бу Amnesty International, ОБСЕ, ЦАРА бохуш йолу организацеш. Тахана вайн гуламехь барт бан безара вай адвокат, международник, бакъонаш ларъеш йолу нах, журналисташ вовшахтоха, дика дуьнен чохь бевзаш болу. Вай бакъонаш, вай сий, вай дика цӀе, вай ваьш лар ца яхь, цхьанна бала хир бац шуна. Вайга иза массо а хӀума далор ду шуна, вай цхьа барт хилахь, массара а дакъа а лацахь. Кегийрхошка вистхуьлуш ала лаара суна. Суна ала лаара, дара шуьга Ала лаар дара сан шуьга, шайн дай хьакъ долу тӀаьхье хилалаш, шайн дай хьакъ долу тӀаьхье хилалаш. Цкъа а диц ма делаш, кху махкахь Австрин къоман вайн къоман дина долу гӀо-накъосталла а. Шен дин дика довзар, цуьнан хам бан хаар, иза вайн ворхӀе дайшкара дуьйна схьадеана, вайга схьатӀекхаьчча, вайн Ӏадат ду шуна. Цул совнаха вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат ду шуна, бусалба динан амат ду шуна. Къаьсттина суна лаар вайн йижаршка дехар дар. Дуккха дакъа ду шуьгахь доьзал кхиорца, уьш Ӏалашбарца, вайн къоман сий лардарца. Вайнехан кицанехь аьлла ду, барт боцу доьзалехь беркат хир дац аьлла. Цундела ас кхайкхам бо массо а вайн нахе, вовшашца дехачу юкъараллица бертахь хилахьара вай. Вайн юкъарчу Австрехь дика а, беркат а алсам даккха гӀортахьара вай. Кхузахь Ӏаш долу къаьмнашна вайн хаза гӀиллакхаш, оьздангалла, собар, культура, хьаша тӀелацар, иштта дуккха а ду-кх вай хаза гӀиллакхаш, уьш дӀадагайтахьара вай, дӀадовзийтахьара вай. Ма цӀена бу вайн нах боху, нах чекхбевлла олуш ма ду некъ. Ма дуьйцур дацара цхьацца болчу наха вайх лаьцна ца догӀу къамелаш, вай шайна ма-дарра довзахьара. Вай мел пайде хир ду хаахьара Австрена. Сайн вистхилар дӀадерзош, суна керла даккха лаьа, масех кӀира хьалха пачхьалкхан куьйгалхоша вайн къамел, вайн къам тӀехь антисемиташ дуй, болх бан ца лууш ду, кхин дуккха а дара-кх уьш. Дукха хан яц вайнехан кхеташонан кхоьллина хаамийн гӀирсаш, прессица болх беш керла дакъа. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вай барт цхьаъ бойла, ладогӀарна Дела реза хуьлда.